kushuthi baqhela ukugula abantu basiwe kwinyanga sibancede kodwa kukhona ababake bagule singabancedi inyanga haleluya kufuneka inyanga yenyanga haleluya uthi igama layo nguYesu yayithanda iBhayibhile ithi kwincwadi kaLuka isahluko sesihlanu phazami kuthiwa izihlwele zazimlandela uYesu xa wayehamba efundisa izinto ezimxinile uYesu zihlwele zize kuye ziza kuva ilizwi likaThixo haleluya ayikho into ebalulekileyo ukudlula ilizwi likaThixo haleluya noba ubukweyiphi imeko noba uziva ngoluphi uhlobo kodwa la kufika lona haleluya liyawululamisa umzimba haleluya umuntu wazana uziva ululamile uyinsizwa uziva ungenamdlawana namba yamuntu ngoba kungene into haleluya sizophakamisa lona ngoku haleluya asajonga ngakhaya kwaMpange kodwa sijonge wonke umuntu olapha aphume vile uba kulomncwabo lomntwana bekuzothethwa nabani kungenzeka khaya kwaMpange nicinga lento ingane kanti nina ningumfula wokuwelisa babantu haleluya ningumfula wokuwelisa ningakhali ngenxa yesisehlo haleluya uThixo yena uyayazi ba yintona afuna ukuyakha kwisizwe sakhe haleluya siyakumshumayela haleluya siyakumshumayela bo siyakhona kodwa sisaya nje ngizocela icawe haleluya ndicela izithethe zasecaweni ziyazazi nazo kodwa ndifuna ubani nobani lapha lungisa inhliziyo ngoba kukhona indawo kufanele siyophumela kuyo kusekhona isithena sokugqibela sizosibeka apha ukwenza maxa sisuka apha kungaxola abantu bakwaMpange kuphela kuxole wena kweyaphi imeko kwelaphi ikhaya kwesakho isimo ojongene naso siya kuDisemba ngoku haleluya apho izinto zehla kakhulu ngoba abantu baphithizela kakhulu kuDisemba ngenxa yoba becinga ba ngahle ubomi babuphelela apha haleluya ikhona inyanga enkulu igama linguYesu